Norok nukha chini loge chini okra rok bukhuk rok tongo. Tini salo 1973 Teliamura subdivision ni Gairing Kwkham. Jodi ang mistake khaiya hinkhe je oro jaga o tini hai salo chini thwi thanai takhuk Bir Bikram Jamatia bo hani bagwi chini borokni odhikar ni bagwi lorai khai thwi thangkha je o salno romwino chwng TTAADC rok chini bubagrani leadership bai je chini dophani bai jara fight khai thangjak chwng oborokno pogla khinwi chini jatini bagwi je kok sanai lorai khinwi omo hai rokno chwng pogla khinwi chwng borokno borom rwi bini thwimani salo chwng moito narwgwi chwng bono moito narwgwi khum rok chwng rwlaio. Hwnkhe omo hai kheno phainai salrokbo je chini thwi thanai Bir Bikram Jamatia bono chwng moito narwknai. Ar omo hai khe je chini jatini bagwi fight khainai omo hai rokni oro chwng kwbangma swrwngthai tongo. Selfish wngyawi, selfless wngwi chwng kind heart wngwi bahai khe chwng hamjaklai chwng kwthalaiwi chubalainai. Chini life mane chwng daily no fight khaitai. Tabuk chini oro kwbangma borok tongo, chakri khainai. Chakri khainai rok bo office o phaio, duty khaio, omo kaisa boni daily life ni bagwi fight khaimani. Omo hai pori tongnai rok ba chini tangwi chanai huk khainai, kheto khainai, amo rok bo daily life ni bagwi struggle khaimani. Chwng life mane struggle ma khaio, ar chwng swrwngthai okra rokno chwng bahai khe soman rithai, chini odhikar ni bagwi je kok sanai chwng borokno bahai khe encourage khainai chwng. Chwng kaisa bai kaisa chwng bahai khe romwi tisalainai, chwng oborokno ma uansuk lainai, jotono hambai. Tini chwng oro Khumulwngni main building ni bwskango chwng phailaiwi oro kaisa kok kwcharmani lukurokno, obo wngkha o chini pandao tongo chini EM saheb Rajesh Tripura, chini jottoni se okra kuk TWF ni advisor committee ni chairperson chini bai Pabitra Bhakti Jamatia, chini bukhuk Gita, Butini, Mala, Kohima tei jotto bukhuk song jotono no hambai. Chwng pogwi thanani kok ya. Chwng jara o jora o achaiya kho, 1973 o baksa achaiya bo tongwi mano. Borok sibo siya o kokno. Chini takhuk okra borom gwnang Bir Bikram Jamatia tangwi thwina nangkha. Tangwi bini mangthong oro kaijaknani nangkha. Abono bo sinani banda chini bororok. Belai kheno hambai maya phoro puilano chini bubagrano, tai bubagrani bisingtwi khlai chongjak chini TTAADC haphangno. Tini bubagrani bisingtwi TTAADC haphang phaimani yagulono obo hai khe hani bagwi, dophani bagwi je langma arinai bororokni oro mangthong kaijak kha. O khoroktamni bisingo khoroksani thwimani sal, chini borom gwnang Bir Bikram Jamatiani thwimani sal khe tini. O salno chwng bisi brum brum no belai khaino chwng borom riwi bini yakung yaphango wngya khe ba bini mukti bwskango chwng khumbar swkang bogwi bono sonman rinani nango. Abo chini bororokni bagwi jaga seklainani, chini Tiprasani jaga phirok mankha, chini Tiprasani jagano phirokna sinai hwnwi je somoyo bo andolon khai tongphuru o, at kaisa buini dophani bororok ha seknairok bono phaiwi olonga bai subui butharkha bini twisao, bini kheto bono. Abo sabni bagwi, bo sudu bini khetoni bagwi ya, somosto Tripura hani chini hano rokha khainani bagwi bo tini langma arimani. O salno chwng pogwi thanani kok ya khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi tinini simi tamo chini bukhuk song wngthung, TWF wngthung, YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, jara Tiprasa, jara o hani bwsarok, chwng jotono party colour bai ya, chwng chini borom gwnang Bir Bikram Jamatiano muitu khlaiwi tinini salno chwng muitu tonwi bini mangthongo chwng khum boknani nango. Aboni bagwino tini chwng at kaisa ringlaiwino o salno muitu manwi chwng phailaikha oro chini bukhuk song, tai o jorao TTAADC haphangni borok rok bai bo chwng time same kwlaiwi kha. Abo belai kheno chini bo kwpal kaham, bongni bo kwpal kaham wngwi thangkha. Administration bai chwng chini bwrwi bodol ek loge jora kwlaiwi thangmani abo Kaitorni no kaisa chongjak, mwtai rokni kaisa chongjak hinwi chwng uansugwi mano, kintu chwng salaijak kwrwi. Aboni bagwi belai belai khe hambai ma yapharo, chwng obo hai kheno khalini jorano bo chwng muitu narwknai, khalio bo chwng obo hai kheno chwng bono borom rwlainai. Tei kaisa bini kamio bo haino program kotor, panda kotor choli tongo, Garing Kwkham Duski o, Morkami Awaro, aro bo program choliwi tongo kaham khaiwi. Obo hai kheno program bolte bono muitu khlaimani program. Bono chwng pokya, bo omor tongo chini bagwi, bo thwiplaiya tongo hinwi abo uansuk laiwi no bo chini ha tai dophani bagwi samung khlaimani bagwi obo hai uansugwi no muitu khlailai tongo. Chwng jara Khumulwng amchaio tongnai rokbo chwng bisi brum brum no o salno chwng pokyawi chwng obo hai khe bak chwng muitu khlaimani bagwi ang jotono no kok kwcharo.